rhaglen heddiw. Bechgyn yn erbyn merched. Yr wythnos hon. Sialens Sphero! Wythnos yma, da ni'n gwneud rhywbeth hollol wahanol. Iawn? A fyddwch chi'n defnyddio un o'r rhain. Chi'n gwybod beth e? Sphero. Chi'n gwybod beth mae'n gwneud? Symud. Ydych chi'n gweld un o blaen? Do. Ydych chi'n defnyddio un? Na. Ydych chi'n gwybod beth e? Sphero. Fatha ydych chi'n cael iPad a mae yna app a ti'n controlio fo? Ie, ti'n gallu neud o symud. Yay! Cool. Y dasg fyddwch chi'n gwneud ydy rhaglennu Sphero i fynd o amgylch y trac yn y neuadd. Fyddwch chi'n cael chwarter awr yn y neuadd i gofnodi neu mesur y trac. Yna fy'n rhaid i chi raglennu Sphero yn y dosbarth wedyn. Felly fyddwch chi'n gwneud hyn i gyd yn erbyn tîm genod blwyddyn 5. A fydd rhaid chi'n gwneud o yn erbyn y hogia blwyddyn 6. Chi'n meddwl ydych chi'n digiro? Na. Chi'n meddwl ydych chi'n gallu curo nhw? Pa offer ydych chi'n meddwl ydych chi angen i fesur y trac? Foam fetr. Olydd. Papur a pinsel. Brains. Yr off coch de, fan'na. Dim hwn yn mynd. 87 hanner dyna. Ia, oes yn ffiltio hanner. Lle mae hwn yn gorau fod fan'na hwn. Mae Sphero hwnna. Yr os mae'n dod i fama, dydyn? Fama, bydd o'n deg. Ie. Hwn yn Mae hwnnw 65. 65. 100 300 a 65. 365. Pa chi'n allan i wneud hwn, de? Ie. Ydyn, dod i fan'na, ar os Sphero wan, a ni'n troi. Na, ar os dyn ni fan'na wan. 30 neu hyn yn yma. Na, 140 gradd. Mae glas coch dweud oren. Amser drosodd. Iawn te hogia. Pa offer ydych chi'n meddwl ydych chi angen i fesur y trac? Olydd. Pensel. Premesur. Mae'r llinell yma yn 2 metr 35 centimetr. Ni eisiau iPad yn hyn o? Ydy lens yna gyd. Cytu'r fanna, does. Next off cytu'r wedyn neud o tua 1 na fanna. So, faint oedd o? Mae o 45. 45.
Cerddoriaeth yn stopio ar 1 metr 32. Yn ei wneud o 125. Amser drosodd. Oh!